Hare Krishna. Ohayou gozaimasu. Good morning to all the devotees. Today we'll have a somewhat shortened morning Srimad Bhagavatam class. I have the China Skype class and they're an hour behind us here. Today, disappearance day of Srila Prabhupada. Tonight we'll have a celebration of his life at the temple. So we'll have glorification of Srila Prabhupada, remembrance of him, and also a Pushpanjali ceremony. Okay, I hear someone in the background here. Okay, all right. So we'll begin today by singing Damodar Astakam, and then we'll have the Srimad Bhagavatam class. Could you give me the Bhagavatam, please? I'm not sure where the Bhagavatam. You know which Bhagavatam it is? 7. Yes. Anyway. And so we all sing together. Namam Iswaram Satchidananda Rupam Lasak Kundalam Gokule Brajamanam Yashoda Viyolukara Brahmanam Nikram Vishtam Majanda Todityagodya Rudantamurnegram Yumam Vijantam Karam Vajayumena Satapranetam Bhusvasakam Patrire Katakanta Sitagrabadamodam Bhaktivadam Iti Vishvalila Virananda Kunde Sasochami Majantam Bhakyapayantam Taniyeshi Jageshu Bhaktajitata Prematastam Sataviti Bande Param Devamoshana Moshamanima Nachayamile Hambare Shadatiha Tiranela Purnata Gopalavana Saramelanaya Vilasam Kimamare Tiram Temakam Moja Ajanta Nilai Itam Kutalai Singa Rasasya Moja Mushim Vitam Bimba Rasanarame Manasya Vilasam Alalakshanabai Namo Deva Ananta Vishnu Asira Bhavode Chajavanimajam Vipadrishi Vishyati Ginam Bhatanu Vihane Shamamayam Viyashadisha Veramajobala Chaikayama Vayamuchito Bhakti Bhajapitoja Tasapena Bhakti Swakame Prayacha
Moksha Homesti Damodare Namaste Sudame Sudasi Dame Adi Yodaraya Vishashadame Namo Radhikaya Tvadiya Priyaya Namo Nandadivaya Devaya Chitam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Damodara Radha Jaya Radha Damodara Radha Damodara Radhe So today we're on text 70, 7th canto, chapter 15. 今日第7巻15章の70節ですね。Instructions for a civilized human being. Instructions for civilized human beings. 文明化された人類のための教え。This is the title of this chapter. この章のタイトルですね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Rupa Rupa Peshala Peshala Madhurya. Madhurya Rupa Peshala Madhurya. Rupa Peshala Madhurya Saugandhya Saugandhya Priya Priya Darshana. Darshana Saugandhya Priya Darshana. Saugandhya Priya Darshana Strinam Strinam Priyatamo Priyatamo Nityam. Nityam Strinam Priyatamo Nityam. Strinam Priyatamo Nityam Mata Mata Swa Sva Pura Pura Lampata. Lampata Mata Swa Pura Lampata. Mata Sva Pura Lampata Rupa Peshala Madhurya. Rupa Peshala Madhurya Saugandhya Priya Darshana. Saugandhya Priya Darshana Strinam Priyatamo Nityam. Strinam Priyatamo Nityam Mata Swapura Lampata. Mata Sva Pura Lampata Hi, Dozo. Rupa Peshala Madhurya. Rupa Peshala Madhurya. Saugandhya Priya Darshana. Strinam Priyatamo Nityam. Mata Swapura Lampata. Rupam Peshala Madhurya Rupa Peshala Madhurya. Yogadurya Dya Priya Darshana Saugandhya Priya Darshana Starinam Priyatama Tama Nityam Strinam Priyatamo Nityam. Mattasvaru Parampada Mata Sva Pura Lampata Word for word.
Rupa, ルーパー、 beauty, ビューティー、美しさ、美しさ、 Utskushisa, Peshala, フェイシャラ、 formation of the body, フォーメーションオブザボディ、肉体の構成、肉体の構成、 Madhurya, マデュリア、 attractiveness, アトラクティブネス、魅力的であること、魅力的な Nyakiteki de Harukoto, Saugandhya, 相関的な very fragrant, being decorated with various flower garlands and sandalwood pulp. fragrance being directed with various flower garland and sandalwood pulse. Very good. いろいろな花輪と白檀の練り粉で飾られているので非常に良い香りのする。いろいろな花輪と白檀の塗り粉で飾られているので非常に良い香りのする。 Priya Darshana, プリアダルシャナ、 very beautiful to see. very beautiful to see. 見てとても美しい。見てとても美しい。 Srinam, スリーナム、 of the woman. of the woman、女性の女性の So say no. Priyatama, プリアタマ、 naturally attracted. naturally attractive、自然に惹かれて自然に惹かれて、 Nityam, ニッチャン、 daily. デイリ毎日のー、毎日の、 Mainichino. Mata, また、 proud like a madman. proud like a madman、狂人のように高慢な。狂人のように高慢な、 Swapura, スワープラ、 in his own city. in his own city、彼自身の都市の中で彼自身の都市の中で、 Lampata, ランパタ、 very much attracted to women because of lusty desires. very much attached to woman because of the lusty desires。性欲のため非常に女性に執着していた。性欲のため非常に女性に執着していた。Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Now, Narada Muni, he's telling the story about his past life. で、ナラデムニは、彼の前世について語っています。I had a beautiful face and a pleasing, attractive bodily structure, decorated with flower garlands and sandalwood pulp. And I was most pleasing to the women of my city. Thus, I was bewildered, always feeling lusty desires. プラブパーダによる翻訳です。私は美しい顔ととても魅力的な肉体の構造をしていました。花輪と白檀の練り粉で飾られ、私は街で一番女性を喜ばせました。こうして私はいつも性欲を感じ、当惑していました。Is that your phone? Some of these phones are ringing. Purport. From the description of the beauty of Narada Muni when he was one of the denizens of Gandharva Loka, it appears that everyone on that planet is extremely beautiful and pleasing and always decorated with flowers and sandalwood. 解説です。ナーラダ・ムニがガンダルバローカの住民の一人だった時の美しさの描写から、その惑星のすべてのものはとても美しく、いつも花と白檀で飾られていたようである。Upabarhana was Narada Muni's name previously. ウパ・バルハナはナーラダ・ムニの前世の名前だった。Upabarhana was specifically expert in decorating himself to attract the attention of women, and thus he became a playboy, as described in the next verse. ウパバルハナは女性の注意を引くために特に自分を飾ることに長けていた。こうして彼は次の説で説明されるようにプレイボーイになった。To be a playboy in this life is unfortunate because too much attraction to women will lead one to fall into association with Sudras who can easily take advantage
of mingling with women without restriction. 女性にあまりにもモテることは、無制限に女性と交わる優位性を簡単に手に入れられるシュードラとの交際に落ちる道にはまるので、今世でプレイボーイであることは不運である。In this present age of Kali, when people are manda sumanda mataya, very bad because of a Sudra mentality, such free mingling is prominent. 現在のこの仮時代においては、人々はマンダーハスマンダマッタヤハ、シュードラ的精神的構造なので非常に悪い。そのようなごたまぜが顕著である。Among the higher classes, Brahmana, Kshatriya, and Vaishyas, there is no chance for men to mingle with women freely, but in the Sudra community, such mingling is open. 身分の高い人たち、ブラフマナ、クシャトリア、そしてバイシャの間では、女性と自由に交際する機会はないが、シュードラの共同体では、そのようなごたまぜの交際は自由である。Because there is no cultural education in this age of Kali, everyone is spiritually untrained, and everyone is therefore to be considered Sudra. A Sudra Kalpahi Ramana Kali Sambhava. この仮時代においては、文化のための教育がなされていないので、すべての人は精神的な訓練を受けておらず、ゆえに、すべての人はスードラであると考えられる。アスードラハ、スードラ、カルパヒ、ブラフマナハ、カリ、サンバーバハ。When all the people become Sudras, certainly they are very bad. Manda sumanda mataya. こうして人々は少しずつ不運な結果になる自分勝手な人生の道を作り出し、マンダ・バーギャハ。一つ抜けてない？一つ？ちょっと待ってね。I don't think so. ごめん。違うらしい。すいません。Thus, they manufacture their own way of life, with the result. さらにはいろいろな事情に常に、大丈夫、いいです。さらにはいろいろな事情に常に悩まされているのである。終わり。Thus, they manufacture their own way of life, with the result that they gradually become unfortunate. なんか抜けたかな？一個抜けた。どれかな？ When all the people become sudras. ああ、そこね。すべての人々がスードラになれば、確かに彼らは非常に悪いのである。マンダハ、スンマダ、マッタヤハ。これが抜けちゃってましたね。はい。Thus, they manufacture their own way of life, with the result that they gradually become unfortunate. Manda bhagya. And furthermore, they are always disturbed by various circumstances. こうして人々は少しずつ不運な結果になる自分勝手な人生の道を作り出し、さらにはいろいろな事情に常に悩まされているのである。はい。End of the purport. Omagana Timirandasha Gananjana Salakaya Chaksurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swamini Tinamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani Nirvishesha Sunyavadi Tastatya Deshatana Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Panchakapa Tarubhyascha Kripa Sindhu Devacha Pratitana Pavanebhyo Vaishnavebhyo
Do you have the sloka book with you? Yeah, can I have it, please? So here, Narada Muni, he's giving an example of his own path of awakening. で、ナラダムニはここで自分のその目覚めの道についてお話をしています。And he's describing his past lives. 前世について話してるんですね。Specifically, he's giving an example of his own life, how when we surrender to Krishna, we gradually become purified and go back home, back to Godhead. そして特に自分の前世の中で、そのクリシュナに身を委ねたときに、クリシュナのもとに帰っていくということに関してのお話をしています。And even if we become bewildered on the path because of the influence of material nature, たとえその道において、その当惑するようなことがあったとしても、 Krishna 物質的なエネルギーの影響でもって、Krishna arranges our life in such a way that we'll learn our lesson and eventually surrender to him. で、クリシュナは私たちがそのレッスンをちゃんと学べるように自分の人生をアレンジしてくれて、そしてやがてはそのクリシュナのもとに帰っていくことができるようにしてください。 And that's the theme now それがテーマなんですね。 that they're discussing, Yudhisthira and Narada ユ Muni. リステラとナラダムニの会話の中でのテーマです。 And this theme is actually occurring in a larger context of the Srimad Bhagavatam. このテーマというのはもっとシューマル・バガバタムの大きなところで説明されています。 So one of the themes of the Bhagavatam is how the Lord protects the devotee. で、バガバタムのテーマのその一つは、主がどのようにして彼のディボーティたちを守ってくれるかということです。 And that's actually the theme of the 6th canto, the 7th canto, and the 8th canto. でそれがバガバタムの6巻、7巻、8巻のテーマでもあります。 We have the story of Ajamil. ラジャミールの話もありますね。 And we have Prahlad. プララードの話もありま And す。 then in the 8th canto, we have the story of Gajendra. で、8巻ではガジェンドラのお話にもあります。 So these are all different stories in the Bhagavatam demonstrating how the Lord protects the devotee. で、これらはすべてそのバガバタムの中で語られているお話は、ディボーティ・クリシュナがそのディボーティを守ってどのようにして守ってくれるかということのお話です。Yeah. So sometimes, because of the influence of material nature, the devotee forgets his position as servant and becomes mad. 不自然な影響のためにディボーティは自分本来のその立場というものを忘れてしまって狂人のようになることもあります。And it happens to Brahma, it happens to Indra. ブラマにもインドラにもそういうことがありました。 And Narada Muni, now he's describing how it happened to him too when he was a Gandharva. で、ナラダムニも自分が前世でガンダルバにだった時に同じようなことが起こったという話をしています。It's very hard to surrender to the Lord when you're living in the heavenly planets. その天国のような惑星に住んでいる時には主に身を委ねるということはとても難しいです。 Because everything is just so nice. というのはもう周りすべてのものがとても素晴らしいから。It's much easier to awaken from an unhappy dream than a happy dream. その悪い夢から目覚める方がハッピーな夢から目覚めるよりもずっと簡単です。 And so it's said that the demigods are praying to take birth actually in this Kali Yuga at the same time when Lord Chaitanya has just appeared. Just appeared. 阪神たちはこのカリユガにその生まれるということを願っていました。で、その同時にチェイタニア氏もまたこのカリユガの時代に降誕されました。Because Kali Yuga is a miserable time to it's a miserable time to be. It's difficult spiritually. で、カリユガっていうのはその精神的にはとても難しい時代であってとても苦しい時代でもあります。But spiritually, the inhabitants of Kali Yuga, who are living at the time or just after Lord Chaitanya has appeared, they're blessed by the chanting of the holy name of the Lord. しかし、このカリユガに生まれたとしても、そのチェイタニア神が降誕されたすぐ後に生まれた人々というのは、
チェータニア神のその教えによって、恩恵を与えられています。Kali Kali Nama Rupe Krishna Avatar Nama Haite Haya Sarva Jagat Nistar. That in the age of Kali, the Lord has appeared in the form of his name. カリの時代には主は主の名前としてこのように降誕された。And whoever takes shelter of the holy name can overcome the influences of the age of Kali. で、聖なる皆の保護を求める者は、カリの時代の影響を乗り越えることができる。So in this verse today, Prabhupada, he quotes from the first canto, first chapter of Srimad Bhagavatam, which describes the situation of Kali Yuga. で、今日の説の中でプラババードは、バガバタムの第1巻第1章のところで、そのカリユガってどういうところかということを説明している説を引用しています。So this is from Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 1, Verse 10. で、バガバタムの第1章、第1巻第1章10節です。The sages are, the Namasharanya, they are approaching Sutta Goswami. で、ナイミシャランニャの森の聖人たちが、スータゴスワミのところに行ったという場面ですね。And they're wondering, now Kali Yuga has begun. で、ここでそのカリヨガが始まったと。And they're wondering, how can everyone be saved from this influence of Kali Yuga? で、このカリヨガの影響からどうやったらみんなが救われるんだろうかと思ってたんですね。Sutta Goswami is their leader. で、スータゴスワミはそこのリーダーでした。And they know that he's heard the Srimad Bhagavatam from Sukadeva Goswami. で、スータゴスワミはスーカデブゴスワミからシュリマドバガバタもちゃんと聞いたということが分かってたんで And すね。 so the sages in this verse are describing the condition of Kali Yuga. で、ここでその聖人たちがカリユガの状況というのはどういうものかということをここで言ってるわけです。Prayena Payusha Sabya Kalau Asmen Yuge Jana Manda Sumanda Matayo Manda Bhagya Vipradvitaha. O learned one, in this age of iron, O learned one, in this iron age of Kali, men have but short lives. They are quarrelsome, lazy, misguided, unlucky, and above all, always disturbed. So the sages are saying in the age of Kali, で、聖人たち言ってます。このカリの時代には the lifespan is very short, 寿命も非常に短い。 and so people don't have much time. They don't have a very long life to practice. で、修行をする、精神的な修行をする時間というのも非常に短い。 And there's always quarrelsome. People are always fighting. いつも戦ってる、いつも喧嘩ばかりしている。 Everyone wants to be right で、みんな自分が正しいと思っ and てるね。 to prove their side is で、その right. 自分の味方というものを証明しようとしてい Yeah, so the false ego is very strong. る。で、偽の自我がとても強い時代でもある。 One of the symptoms of the false ego, that we want to convince everybody that we're right and they're wrong. 偽の自我のその一つの特徴というのは自分こそが正しいんだと、相手の言うことは正しくないということを証明したいというその強い気持ちですね。 And so wherever we look in society, 今その社会の中を見回してみても、 even within our own society, 例えば自分のこの組織の中で見たとしても、 this quarrels begin very easily. 喧嘩というのはね、とても簡単に始まってしまう。 And it's very difficult for people of Kali to hear the other side. で、カリの時代の人々は、その相手の言うことを聞くということがとても難しい。 To put ourselves in the other person's shoes. で、他の人の立場に立ってその考えてみるということができない。 And so that's specific, more harder, more difficult in the age of Kali. で、カリの時代にはとてもそれが特に難しい。 And people are lazy, で、人々は怠慢であり、 misguided. 誤って導かれており、 See, you can see as Kali Yuga is increasing, people are getting their information from the internet, right? で、カリユガが進むに従って、その人々はインターネットによる影響を大きく受けているのが今わかりますね。 And there's so much information.
で、その中にはもう膨大なインフォメーションがあります。 And it's very difficult to discern what is true and what is で not. どれが本当のことなのか、どれが本当じゃないのかっていうのを見分けるのはとても難しい。 And so people are on a mass scale more misguided than they've ever been before. だから人々はね、そういうものすごいたくさんいる人々がそういう状態の中で非常に誤って導かれやすくなっている。 Even 150 years ago, people lived in villages. で例えば150年ぐらい前はまだ人々はその小さな村にね住んでましたね。 And information from outside the village was scarce. その村の外からのインフォメーションっていうのはあまり入ってこなかった。 And most people weren't even literate. で、ちゃんとね字を読める人もあんまりいなかった。 And so in one way, they were protected. だからある意味ではね、ちょっと守られてた状態にあったとも言えます。 Especially if you were under the care of a good leader, then you were protected and you weren't influenced by all 特に kinds そ of. の村のね、リーダーの人、村長さんが素晴らしい村長さんだったら、その外からの影響を受けにくくして守られていた。 So they're also unlucky. It's unfortunate, でとても不運であっ right? た、 So カリユガの人は。 depending on where we're born in our association, it's like flipping a coin. その自分がどこに生まれたか、あるいはどういう人が周りにいるかということでね、それはもう本当にコインの裏表の違いぐらいの差がある。 You never know what you're going to get. 一体自分がどういう状況に生まれてくるかのもう誰もわからない。 And then above all, always disturbed. で、さらにその人々はいつもその心が乱されている。 So it's very hard to progress in spiritual life when you're not peaceful and you're disturbed in mind. で、心が本当に落ち着いて静かでなければね、そして頭の中がいつもそういういろんなことで掌握されていると、精神生活を始めるということはとても難しいことです。 And even though chanting Hare Krishna is so easy, で、ハレクリシュナのマントラを唱えること自体はとても簡単なことですけれど and も、 we get all blessings from chanting, そしてそのチャンティングによってさまざまな恩恵をもらうことはできます。 especially in the Kali Yuga. 特にカリユガでは。 When we're not peaceful and we're disturbed, we find it's very difficult. でも自分の心が平安でなくて、動揺していればそれはとても難しいことですね。 It's very hard to just sit and chant ただ座ってチャンティングをすることはとても難しい。 and actually be there for the holy name. そしてその聖なる皆のために自分を置くこともとても難しい。 And so this whole lifestyle Prabhupada has given us is to help bring us to the mode of goodness so we can be a little bit peaceful to chant. で、プラバパーダが私たちにくださったそのライフスタイルというのはその心を落ち着かせて、主の名前を唱えることができるようなものをくださったわけですね。 So now because of technology, Kali Yuga is advancing at such a fast pace. テクノロジーのためにこのカリユガというのは非常に速いスピードで進んでいます。 It's interesting. I mean, just to watch it in my lifetime, it's just amazing. もう私のこの今生きてるこの一生の中でもね、それがもう目に見えて進んでいるのが分かってとっても驚くほど速いスピードでね、進んで Especially in the ま last す。 10 years. 特にここ10年ぐらいはそうです So ね。 the next 20, 30 years, I can't imagine. Yeah, I won't be 20 around, but 次の20 I'll be 年、back. 30年は多分私たちはここにいないかもしれませんけれども、もうこの世界がどういうふうになっているかも想像もつきません。でも私は多分ここにまた帰ってくるから、また見えるかもしれない。 so once Vaisheshika Prabhu was asked, why isn't this technology mentioned as a part of Kali Yuga? このね、バーシャジャカプラブが一度誰かに聞かれたお話があって、このカリユガの描写の中になぜそのテクノロジーという言葉が入っていないのか。 Because it's such an obvious effect of Kali Yuga. で、そのカリユガへの非常に明白な影響を与えているにもかかわらずね、この中で言われてないのはどうしてか。 And he didn't have an answer right away. で、すぐにはそれ答えられませんでした。 I think you've already heard this story. その話聞いたことあると思いますけど、 Yeah, and he was distributing books at San Francisco International Airport. で、彼はそのサンフランシスコ国際空港で本を配ってたんですね。
everyone was on their cell phone walking down this. で、みんなその携帯を持って携帯を見ながらね、こう歩いてた。 And he couldn't get their attention to sell them a book. で、その本をね、売りたいと思っても彼らの注意を引くことができなかった。Yeah, so people now in Kali Yuga are especially distracted. だから特にカリヨガの人々は今の時代において、ますますそのいろんなものに邪魔されてるんですね。And the more we become distracted, で、邪魔されればされるほど、 the more we disconnect from our own being, our own life. で私たちの命、私たちの本来のその存在から離れてしまいます。And that's the source of dissatisfaction. で、それこそがその不満の原因なんですね。The more we become attracted outside of ourselves. で、自分の外のものに惹かれれば惹かれるほど、 In this case, it's talking about the opposite sex. で、この今日の説では、その自分と反対の女性なら男性、男性なら女性に惹かれるということについて書かれています。The more we feel dissatisfied. で、そういうものに惹かれれば惹かれるほど心が満たされなくなる。Yeah. Prahlad Maharaj says, as soon as you hanker for something, で、カーラード・マハラジは言ってます。その何かを求めると、直ちに you feel incomplete 自分は不完全だと思ってしまう。 and you hanker for more. そして何か別のものが欲しいと思うようになってし And まう。 that's the beginning of suffering. それが苦しみの始まりである。 Even in the simplest things. とってもシンプルなことであったとしても、ね、 As soon as we materially desire, we start to suffer. で物質的にそれが欲しいと思うようになると、そこから苦しみが始まる。So what to speak if you're a playgirl or a playboy? でも、じゃあそのプレイボーイとかプレイガールになった場合はどうでしょうか。The mentality is that somebody else is going to make me happy. でその心理的な状態っていうのはどういうことかというと、誰かが自分を幸せにしてくれるというものなんです And ね。 one becomes absorbed in trying to attract the そ opposite. してだからそういう人たちをね、引きつけるように、そういうことに心がどんどん向いちゃうわけですね And。so that's another condition of the Kali Yuga, それがそのカリヨガの状況の一つでもあります。 is that the environment of the Kali Yuga, there's no restriction for this attraction between male and female. There's no boundary around it. そのカリヨガの時代においては、女性と男性がその惹かれるということについて、その制限がありません。 So normally in the Vedic culture, even you go back 200 years ago or 150 years ago. ベーダの時代には、でもその後の、例えば100年前に、200年ぐらい前、150年ぐらい前だとしても、 It doesn't matter. You can go anywhere around the world. 世界中どこに行っても、 Anywhere there was a society, a group of people. その社会がある場所というのは、 The people knew, the leaders knew that if you allowed men and women to associate without any restriction, that their society would collapse. そういうところにあるリーダーっていうのは、その女性と男性が無制限にね、その付き合って交際をしたならば、その組織そのものがダメになるということははっきり分かってた。You can even go to the Amazon where the Aborigines live. その野蛮人の住む、アマゾンの森に行ったとしても、 Men and women are strictly separated. 女性と男性というのはもうきっちり分かれてるんですね、その社会の中でも。 And they're only allowed to associate in marriage. で、その結婚した人同士しかその女性と男性が交わることができないとかね。 Before that, they're kept separate. で、その前はちゃんと男と女とちゃんと離れて暮らしてます。 Yeah, so that there can be a peaceful society. で、そうすることによって、その社会全体が非常にそのピースフルなものになります。What to speak of, a society that's directed towards self-realization. で、その自己を悟るため、そういう目的を持って作られた社会はそういうまでもありません。And so Prabhupada mentions here that it was only the sudras or less than sudras where this restriction
wasn't in place. そのスートラのその団体というかグループにおいては、その男女の交際というのが無制限に行われていた。Yeah, I even remember, growing up, of course, public schools are not segregated. で、私がその小さい頃はね、パブリックの学校っていうのは男と女と分かれてたわけではないですね。But the private schools were. でも、プライベートスクール、私立の学校は分かれてましたね。And just generally speaking, everyone knew that the private schools were better than the public schools. And that was one of the reasons. で、一般的な話なんですけれども、大体、私立の学校の方が公立よりもね、いいっていうふうにみんな思われてたんですね。それは、その男女が分かれてたという理由もその一つだと思います。Yeah, especially the high schools. 特にハイスクールはそうですね。 Put young boys and young girls together in a high school where all their hormones are coming out and going crazy. 特にその高校時代にね、若いその男の子と女の子が同じ場所にいて、その頃の年頃っていうのは、もうホルモンがもうどんどん発散されてる、そういう時代にその男女が一緒になるということはとても危険なことです。Yeah, so no study could be done. 勉強もできない。And so these things were, at once common sense, but now it's all fallen apart だから rapidly. そういうこと、男女が別にいるということは非常に常識だったんですけれども、今はそれがだんだん崩れていってしまっています。So that's the situation when Prabhupada came to America. で、その頃、プラブパーダがアメリカにいらしてくれたんですね。He came from Vrindavan. He came from the 19th century. で、そのプラブパーダはブリンダーベンから19世紀 Yeah. からここにやってきたわけですね。And in his culture, and at that time, even around the whole world, men and women were strictly segregated, except in marriage. で、19世紀ぐらいの時は、世界中どこに行ってもね、その女性と男性がちゃんと分かれてて、一緒に付き合うことができるのは、その結婚してからだというのが普通の考え方だった、ね。Right at the time when my generation was just coming of age. でもそれがちょうど私が若くなる時期がね、そういう時期だったんですね。That rejected all norms of で、その普 society. 通の社会の普通に考えられていた常識というものをすべて拒否した、そういう時代だったんですね。Yeah, so the motto was sex, drugs, and rock and roll. その頃のモットーっていうのは、セックスと薬物とロックンロール。And so men and women were associating freely and doing whatever they wanted like animals で、 in the street. だからその女性と男性がね、もう好き勝手に交わって、動物のように好きなことをしてた。And so he had to deal with that situation, how to make people in that condition Krishna conscious, how to bring them to Krishna で、プラバ consciousness. バではそういう大変な時にこのアメリカにいらっしゃったんですね。で、そこでもってこういう動物のような人たちをどうやったらクリシュナ意識にするかということを考えてくださったわけです。Yeah, so he didn't artificially try and separate men and women. だから表面的だけにね、人工的にただ女性と男性を話すということはしなかった。He applied it to the culture at the time. で、その時のその文化にちゃんと適応しながら、And treated the men and women as pure spirit souls, gave them equal access. で、 to 女 the 性も practice. 男性もね、その純粋な魂として扱ってくださった。で、同じような機会を与えてくれた。And so we have to continue on and adjusting to Kali Yuga and doing our best to attract people to chant the holy name and to follow the four regulated principles. で、このカリヨガの時代において、私たちもそういう同じことをやっていかなきゃいけない。そして人々をこの主の皆を唱えるというね、この活動に惹かれるようにね、みんなでやっていかない、推し進めていかなければいけません。And if somehow or other people can chant Hare Krishna and follow the four regulated principles, they can be protected from the influence of Kali Yuga and make progress. そして、なんとかこの4つの規則に従うことができ、16週唱えることができれば、このカリユガの影響から、影響を受けなくてもいいようになります。I have to end now. すみません、今日はちょっとこの後
忙しいので、ここでクラス終わります。We don't have time for comments or questions. 質問の時間ありませんけれども、コメントの時間ありませんけれども。So thank you for participating today in Srimad Bhagavatam class. 今日のシリマッド・バガバタムのクラスに参加していただいてありがとうございます。 And tonight we'll have a glorification of Srila Prabhupada on his disappearance day. で今日はプラバパートの亡くなった日ですので、プラバパートのを称えることをします。So please join us at 7:30 tonight. で今日7時半から始まりますので、ジョインしてくださいね。Agalesa Srila Prabhupada, Agalesa Srimad Bhagavatam. ありがとうございます。はい、ありがとうござはいい、あましりがとうござた。いました。7時半から行きます。はい。それでそれでこのいいじゃない。はい。そうです。Yes. It's the recording. It was stopped. Not just starting.